Kagak. Siapa yang ngomongin gua dong? Ngomongin apa? Siapa yang ngomongin gua tuh? Siapa ngomongin apa emangnya? Gua tahu gua lagi pusing kepala gua nih. Kenapa emang? Gua dikatakan setan. Wah, sembarangan aja. Sembarangan aja gua dikatakan setan. Si Bose kayak setan. Si Bose dibilang kayak setan. Setan kayak si Bose. Buset. Ganteng dosa gini mah ganteng. Kayak bintang film India si Arjuna. Gua lagi pusing aja kepala gua. Banyak yang pusing ini hari. Bodrek laku ya. Gua tinggal di hutan Garut dok. Lah, kenapa emang? Sama istri. Iya. Tadinya sama istri gua banyak dok. Iya. Banyak. Iya. Ada di Palembang ada satu. Benar. Pandeglang satu. Benar. Labuan satu. Tiga. Serang satu. Empat. Kapuk satu. Lima. Betawi dua gua. Tujuh. Gua tinggalin semua dok. Hanya ini satu yang di Garut yang setia. Waduh. Gua nggak perlu cakep, nggak perlu jelek dok. Yang penting perempuan mah cinta setia kepada suaminya. Itu benar. Yang dicari mah yang setia. Yang setia. Nih, bini gua nih Iya. setia. Iya. Dari gua senang sampai gua akan susah sekarang ikut di hutan Garut. Waduh, benar. Gara-garanya mah tuh abang gua tuh yang tua, Bang Kila, Wah, bangsa Siaram jadah tuh. kenapa emang? Seharusnya dia dukung dong gua si adeknya nih yang bontot Iya. dalam pencalonan. Iya. Tenang dah seh, lu mah gua dukung. Nggak taunya dia ngedukung Lurah Endang. Ini lagi nih si Gaper sama si Keplek. Iya. Tenang bah, Bang Bose, Pak Pojok Kelapa, Pak Pojok Pohon Kepuh, semuanya hutan Garut beres masyarakat. Waduh. Udah pilih semua, Iya. biji timbul semua. Benar. Wahnya pencalonan cuma dua orang. Siapa yang ngesenep perut? Buset, nih bini gua si Mojena. Waduh. Mana bini gua lagi bunding sampai beranak di pun hutan gede dok. Waduh. Hujan kau hujanan angin kain bagaimana nggak ada dukun dok? Untung gua punya jampe pemakai dapat pemepet dok. Nah. Gua tekan aja berobot aja. Gampang lah itu anak lahirnya. Iya. Si Soleh namanya apa namain? Waduh. Si Soleh. Anaknya Soleh. Iya. Gua namain si Soleh. Baik. Panggil saya punya istri yang setia. Mojena. Waduh. Ini jalannya jingga sebelah. Biar jingga kan waktu dipakainya mah tetap lempeng ini anak ini. Gue bingung. Kayak orang udah butuh warisan. Jadi kayak tapi asem kayaknya. Si Kevin, si Soleh nangis melulu lagi. Woi, jangan kabur buat aduh. Woi, mau dengar itu anak yang diketekin. Waduh. Mending keteknya wangi bau terasi juga teteknya. Atuh udah. Atuh lu kayak orang lagi warisan. Dipakai melempeng tapinya. Aduh, Bang. Ada apa? Bang, Jadi tidak kolokannya. ini dibeliin sendal di mana ini, Bang? Aduh pupuk boleh nyopet gua di pasar Deprok. Nyopet. Nyopet. Ay, ay. Pantes nggak enakin dipakainya, Bang. Aduh lu main pakai aja. Mujena jinjet sebelah, Bang. Waduh. Karena mau ngambil yayasan aja itu. Waduh. Orangnya bisa goyang dong. Emang gua. Emang kalau bini orang Kerawang begini dong. Goyangannya melelet. Tahu dipakainya mater sih. Waduh, atuh anak lu jangan banting. Pembuatan lu. Bang, mau jeneng nggak mau pakai sendal lah, pegel. Atau lu minta aja sama ibu-ibu tuh. Kita gue dibagi 200, apa dia masih ada perlu Mau jeneng beliin lagi sendal. Ntar gue minta Mbak Pentung lu. Dia mau baik, dia mau pentung. Tadi gue datang dia malu. Itu lagi ngetren itu. Iya. Dia ngetren dia. Iya. Iya, ntar lu pentung datang dia pakai lu 200 malu. Waduh. Waduh, sendal sebelah lain, sebelah Boleh lain. jadi bang, mau jeneng aja injak atuh lain. Aku bini jual. Iya, melewer gua tabokin lo. Mama, Apa? kita minta duit Berapa duit? 50.000 Ih, banyak amat. buat beli batu. Air air Aku jangan ditabokin aja. Udah ketemu kalau kami embung, Susuin, susuin. Pakai dot ya, pakai dot. embung, embung, nggak mau basi. Susu ya, susu SGM. Embung susu lelaga kita air tajin. Ah, lu maunya apa lu? Maunya apa? Embung, kita mau duit 50.000. Deh. Bang, Hah? punya duit? Duit dari mana gua? Lah ini anak tahu ke bakso. Mbak bakso. Oh, Waduh, lagi lahirnya nyeksa, udah keluar nyeksa lagi aja nih. Ma kita pulang yuk mau gak di hutan nyamuk doang. ah tuh gua juga pengen pulang. Ah, kalau di kampung mah kita ada Indo, ada Alfa. Ada Indo, ada Alfa. Ini lemes amat nih, dasar anak abang nih. Atau anak juara sih. Ini mah bukan anak saya, anak abang. Anak gua? Iya. Ya kan gua mah netesin doang. Gua makan cuma netesin doang gua mah. Iya, abang yang duluan, saya yang mulain gitu ya. Iya, ini anak-anak kawan gua belum pada nyampe ya, biasanya udah Tahu. nyampe. Gua belum. Emang disuruh kemana, Bang? Bang, Hah? orang mau saya beliin gelang kayak bang yang gede, Bang. Entar gua beliin gelang kapal Kita lu. sampai kita kayak belajar jalan. Pengen kayak orang-orang, Bang, pakai gelang gede. Pengen cakep lu kelihatannya. Iya, Bang. Mau disuntik putih mau. Ih, nggak mau ah. Takut. Ntar saya elok, Bang. Iya. Lu tes. Lu bikin kopi kayak bikin apa kak? Lu tenang. Lu tungguin aja ada tetamu ya. Tungguin aja. Ini juara, Bang. Lu jangan takut. Iya, Bang. Gimana dia mau tahu? Mau ikut. Tapi entahnya gendong dulu, Bang. Saya mau ngeluarin jurus ya, Bang ya. Mobil abang nih. Hei! Jangan berani sama lakinya aja nih, bininya lu bawa kemana, kek? Juara. Bini juara. Saya lagi yang berantem, Bang. Lu lagi? Lu masih mau? Lu masih mau? Kenalin, mau jenah, mau bela lakinya. Lu mau di atas apa mau di bawah? Gua tantangin. Ini juara. Iya, Bang, tenang, Bang. Arjun? Lu masih mau? Woi, jangan banyak bacot, berantem sekarang sama gua. Ayo, bisa juga gua. Takut kenapa? Lagi. Waduh, masa mau belain ke kangkang? Remjada Saya mau bener. bela abang. Bela, bela. Coba gue liatin lagi. Iya. Gue saya telepon, Bang. Gue pengen tahu nih bini gue nih. Bini juara, jangan ke kangkang. Masa gua jawara kalau sama perempuan? Jangan abangin, biarin. Keluar angin palsu. Itu meletus apa yang keluar itu? Sedikit, Yang bukan ya sedikit ya ilah. Ayo. Aduh, gua kangen sama Iya ilah. Ampun, Bang. Gue pulangin lu ke Kerawang lu. Nggak mau. Udah kenapa ngegit? Waduh. Sake bener. Nggak mau. Gua kalau bukan lu setia, gua udah pulangin lu. Maafin muncul abang, nggak sengaja, Bang. Saya mau hormat sama kawan abang. Hormat, hormat. Masa berantem sama kangkang? Kenapa nggak nahan ngegit? Emang siapa itu? Hah? Siapa itu? Kawan abang. Kawan gua. Sama siapa? Ayo, Bang. Macet. Lu, Ple. Iya. Emang siapa lu? Lah itu bertiga dong. Gaper, Arjun. Apa lu pulang nggak melihat bini lu tadi? Hah? Lu baru pulang lihat bini lu? Liatin gua. Gua telan dari kaki. Mandor! Oh, mandor pabrik. Bukan. Oh, mandor desa. Iya. Iya. Mandor desa. Yang tukang bikin surat kebo. Ada suratnya kebo. Ada. Kalau bule-bule ditulis. Kalau tanduk bengkok, bengkok. Zaman sekarang mah iya nggak ditulis. Iya. Zaman dulu mah kalau mau di ke kota bikin dulu surat kebo. Waduh, ada surat kebo juga. Nih, mandor kilap. Waduh. Siapa? Mandi siapa yang ngerap rumah gua ini? Eh, Masa iya mandor rumahnya atap? iya. Gua tendangin di rumahnya. Ya kata gua bebek gua meri kan. Siapa itu? Hah? Orangnya siapa yang berani? Aduh, bukan. Cuma hidup gua sekarang ini Iya. nggak ada bini. Bini gua mati. Sudah. Sudah. Cakep bini gua. Ngan kakinya pedok. Kaki pedok diceritain. Siapa namanya? Namanya Iya. si Sina. Si Sina. Cakep boleh perebut. Oh, perebut teman juara. Bukan nama anjing air. Apa sama Sina? Mati udah. Ibu sakit apa itu? Gara-gara pembagian Bagian apa? dari desa, kompor gas yang 3 kilo. Oh, kompor gas. Jadi gua masyarakat gua banyak, bini gua nggak kebagian. Iya. Marah. Terus? Ya gua copetin 2. Waduh. Gua kasih bini gua satunya, satu gua kantongin. Oh, tiketnya. Iya, tiketnya buat nukar kompor gas yang 3 kilo. Yang satu dikantongin buat apa itu? Gua jual sama tukang mie cepek malah laku. Bini gua begitu dapat karcis lari ke kecamatan. Waduh, nafsu. Mana pakai kain doang lagi, nggak pakai celana dalam. Wah. Begitu nyampe ya di kecamatan, itu gendul yang 3 kilo masih diter. Duduk nenger sono nyenger no. Waduh, hilang. Pembertek leher gua. Namanya bini jagoan. Iya. Orang mah diantri, bini gua menaik dari bak samping. Nafsu dah. Begitu naik kayaknya berset berebet. Ah. Iya. Kilometernya sampai ambayang-ambayang. Kilometernya. Iya, yang dekat kaca spion. Naik kendulnya bulat, begitu jatuh ke debu aja celentang lagi. Nggak lama lagi kendul yang 3 kilo jatuh. Ketimpa moncrot. Waduh. Waduh, mati ya. Mati. Udah kakinya peduk sama gua iya. Semua. Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Punya anak satu, laki perempuan? Perempuan. Udah gede. Gede 17 tanggal 2 besok. Oh, senang itu. Gua mau sekolahin ke negara singa. Di negara singa di mana? Lu mana tahu lu, kalau mau aja keder lu. Oh, kuliah. Kuliah ngambil S1. S1 ya. Makanya gua jadi mandor. Iya. Tahun depan ke Inggris ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 ya? Enggak, dagang es. Cendol kali ini. Cakep anak gua. Iya. Kemarin ada yang lancong gua sepeda, gua injak-injak sepedanya. Siapa itu berani-berani? Enggak tahu, ngancongin anak mandor bawa sepeda. Iya, berani bener itu. Nah, ada mana kakinya iya lagi. Aduh, hampir gua dupak itu anak. Ngomong-ngomong namanya siapa tuh? Namanya? Iya. Namanya si Rokia. Tetangga saya Rokia mah suka salin di depan panggung nih dia mah. Itu juga rada beser orangnya tuh. Nong Rokia. Mari. Waduh, bener. Dia mah kencing di depan panggung. Udah jangan nangis. Emang yang udah mati jangan ditangisin. Ntar babak kawin lagi mau orang garapan. Tuh. Emang mama masih laku? Dia bapak menong kayak beras Cianjur. Mana ini? Asal dipilih-pilih gak disendok aja. Sendok aja udah. Sekolah lo. Nggak boleh ke sekolahan, Mama. Tuh, anak gua ngambil ke mamoyangnya nih, ngomongnya nggak ada. Nggak boleh sekolahan kenapa? Nong ditagih bayaran. Nah, emang belum bayaran? Belum, Bapak. Atau gua belum dapat jatah dari lurah apa gimana? Guru lu laki perempuan, dong? Perempuan, Pak. Bilangin sama guru ntar bulan 2 bapak bayar. Oh, tenang Neng, bulan 2 Neng. Bulan 2, Pak. Januari, Februari. Bulan 2. Nggak bener itu. Bulan 2 mah Januari, Februari, benar Februari bulan 2 mah. Nggak pada makan sekolahan lu. Lah, Ntar kalau bulan udah berderek 2 biji. Ambil dong. Ucapin terima kasih. Ya, ya banyak amat itu dong. Jangan jauh-jauh Neng, di sini aja nih Neng. Bisa derek lu di Tegalangus. Udah jangan kayak anak orang minta ini minta itu. Iya, Pak. Iya. Mama. Kenapa? Mama. Kenapa emang gua torek? Rem dada. Lu pengen kayak orang-orang, Pak. Lalu emang kenapa nggak kayak orang-orang? Saya bisa pinter ngaji di pesantren, Pak. Pesantren? Bener itu. Gila, maaf. Wah, anak gua tujuannya mah bagus. Bener. Pesantren dong. Yang pakai jilbab. Oh, dok. Hah? Gua kan juara. Bener. Gua nggak tahu di mana pesantren yang bagus. Yang bagus mah Sungai Tahang. Oh, Sungai Tahang. Iya. Enggak, yang lebih bagus lagi, yang banyak anak muridnya. Oh, Gili Miring. Oh. Iya. Kali jodoh ada juga tuh. Bagus, Pak. Waduh, jangan dong. Itu bukan pesantren. Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah pada oblak dibawa ke situ. Baru teger lagi dah tuh. Udah jangan suka minta ini minta itu sama bapak. Bapak emang orang nggak punya. Jadi nong nggak usah pesantren, Pak. Oh, nggak usah.